Koj lub npe khaws cia nruab siab, yog ib zaj neej neeg uas tuaj ntawm ib tug viv ncaus uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav los muab tus viv ncaus no nws zaj me dab neeg los yog nws zaj me neej neeg coj los mus tham tso rau saum kuv tshooj huab cua no. Es kuv thov kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nej ho muab lub sij hawm uas muaj nuj nqis coj los mus koom kuv tham tus me viv ncaus no nws zaj dab neeg ib nyuag pliag. Ua ntej no, kuv thov hais ob peb lo lus rau kuv tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv uas nej ho nkag los nrog kuv mloog dab neeg neej neeg nyob rau hauv kuv tshooj huab cua no. Es thov nej ho pab nias caum qab pub rau kuv thiab. Ho yog hais tias nej leej twg twb ho nias lawm no los kuv kuj ua nej tsaug ntau ntau. Yog li txij no mus peb sib coj los mloog tus viv ncaus no nws lub me neej los yog nws zaj me dab neeg seb kuv ho yuav coj peb mus tau zoo li cas. Tus viv ncaus no kuj hais tias, nyob rau hauv kuv lub neej, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais. Yog muab xam ntawm cov ntxhais ces kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug me ntxhais hlob. Tab sis kuv kuj muaj ob tug nus uas hlob kuv lawm thiab, ces kuv yog kuv niam thiab kuv txiv tus me nyuam thib peb. Nyob rau lub sij hawm ntawd peb nyob rau ib lub nyuag zos tsis loj heev. Peb lub zos no hais tias yog lub zos nyob toj siab los kuj tsis yog thiab, hais tias nyob nroog los kuj tsis yog nyob nroog thiab. Peb lub nyuag zos thaum ntawd nyob tuaj ntug tsawv, ces nyob li ntawm peb cov ntxhais ces peb yeej tsis muaj ib tug hluas nraug kev deb es yuav tuaj nrog peb tham txuas ncauj txuas lus ua si li. Ho nyob li ntawm peb cov nus ces peb cov nus kuj mus tham hluas nkauj nyob rau lwm lub zos lawm thiab. Tab sis cov zos uas nyob ob cag ob ncig ntawm peb ces kuj nyob deb kawg thiab. Thaum no peb cov hluas nkauj hluas nraug hauv zos ces peb lam sib tham peb xwb. Ces kuv kuj tham tau ib tug hluas nraug uas yog hluas nraug Hmoob Yaj nyob rau hauv peb lub zos. Nyob rau lub sij hawm ntawd hauv peb lub zos mas muaj tsev kawm ntawv hoob ib txog hoob tsib xwb. Ho yog hais tias kawm tag hoob tsib lawm es yuav mus kawm txuas ntxiv rau hoob rau los yog kawm txuas ntxiv rau mas thab nyoos no ces peb yuav tau mus ntawm peb lub zos ntawd mus kawm rau puag tom ib lub zos Nplog lawm. Lub zos Nplog ntawd nyob deb tag ntawm peb lub zos mus, yog tias mus ko taw ces mus thaj tsam ib xuab moos thiaj txog. Ho yog hais tias muaj tsheb kaub vab caij no ces kuj mus li peb plaub caug nas this xwb ces kuj txog lawm thiab. Nyob rau peb tiam ntawd ces yus kawm ntawv ces yus yeej loj loj yus mam li kawm ntawv. Ces yus nyuam qhuav kawm hoob rau hoob xya hoob yim xwb ces yus twb tiav tiav hluas nkauj tiav hluas nraug lawm. Thaum no kuv thiab kuv niag hluas nraug wb mus kawm ntawv, ces yog muab hais ntawm peb tsev neeg thiab kuv tus hluas nraug lawv tsev neeg no mas, tej zaum ntshe kuv tus hluas nraug lawv tsev neeg ho yuav ib nyuag txom nyem zog peb me me. Thaum no kuv tus hluas nraug tsis muaj tsheb kauj vab caij, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho yuav tau ib lub nyuag tsheb kauj vab rau kuv caij mus kawm ntawv. Nyob rau thaum ntawd ces kuv muaj lub tsheb kauj vab, ces kuv muab kuv lub tsheb kauj vab thauj kuv tus hluas nraug wb mus kawm ntawv. Kuv tus hluas nraug lawv mas lawv lub tsev ho nyob rau tom ncauj ke, ho peb lub tsev ces ho nyob rov rau sab tom ntug zos. Ces wb yeej sib teem, ces kuv caij kuv lub tsheb kauj vab tuaj txog ntawm kuv tus hluas nraug lawv lub tsev ces kuv tus hluas nraug mam tawm hauv tsev tuaj ces wb mam li sib thauj mus kawm ntawv. Muaj tej hnub ces yog wb laj laj los tsev ces hmo ntawd wb yeej sib teem hais tias tag kis wb ntim su los yog wb ntim mov mus. es wb mus nyob ib hnub es wb tsis los tsev tav su ntawd, rau qhov hais tias deb deb thiab ces laj laj los laj mus li. Ces nyob rau hnub ntawd ces wb kuj ntim su mus, koj muaj zaub dab tsi los koj kuj ntim, kuv muaj zaub dab tsi los kuv kuj ntim mus. Nyob rau lub sij hawm tav su, muaj tej hnub wb kuj noj su nyob rau hauv tsev kawm ntawv, ho muaj tej hnub ces wb kuj mus noj su rau pem tom tej ntoo loj loj es ntxoov ntxoo luas hav nyom ntsuab xiab. Thaum no wb txoj kev hlub nyob tshav ntuj nrig, yeej tsis nco qab txog hais tias yuav nyuaj siab. Nyob rau wb lub hom phiaj ces wb hais tias wb yuav rau rau siab kawm ntawv thiab wb yuav nyob li no, es lwm hnub wb kawm ntawv tag tau hauj lwm ua ces wb mam li sib yuav. Nyob rau wb lub hom phiaj wb muab teeb tseg li ntawd. Ces wb txoj kev hlub yeej suav hnub suav hmo zoo zuj zus, wb sib sib hlub kawg. Thiab nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nraug los nws yeej yog ib tug neeg nquag nquag thiab ib tug neeg uas siab sib sib, ces kuv niam thiab kuv txiv peb muaj hauj lwm dab tsi los kuv tus hluas nraug yeej tuaj pab peb ua tsuag tsuag. Ho yuav txog ib yim 30 ces peb yeej sib pauv zog ntws ev taws thiab npaj dej npaj taws yuav coj los ua peb caug. Kuv tus hluas nraug yeej hlub hlub kuv kawg tab sis yog tim kuv lub niag siab phem thiab tim kuv lub niag siab coob es ntshe thiaj li npam kuv es niaj hnub no kuv thiaj ua lub niag neej tsis kawg es kuv thiaj ua lub niag neej khuam ntab khuam ntuv zoo li no. Nyob rau thaum ntawd ces xyoo ntawd ces kuv niag txiv thiab kuv niag txiv cov phooj ywg lawv txawm tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv peb lub nroog. Ces xyoo ntawd peb noj peb caug ces lawv txawm los nrog peb pov pob. Ua cas hnub ntawd kuv txawm ntsib kuv niag txiv rau nram tshav pob. Ces kuv niag txiv txawm nrog kuv pov pob ib hnub, cas kuv saib zoo nkaus li nws txawj hais lus ua luaj thiab nws los kuj zoo nraug thiab. Vim hais tias kuv tus txiv lawv mas lawv yeej yog nraug laus lawm ces lawv yeej txawj hais lus dua kuv tus hluas nraug. Thaum no pov pob tau ob hnub peb hnub ces kuv cia li hloov siab kiag ntawm kuv tus hluas nraug lawm lauj. Ces kuv cia li mus tham kuv niag txiv ntawd lawm thiab. Thaum no kuv tus hluas nraug chim chim tas zog los kuv yeej ua tug tsis lav paub li lawm. Vim hais tias kuv tus hluas nraug ces ho tsis tau hauj lwm, tseem kawm ntawv xwb, ho kuv tus txiv ntawd ces nws ho ua hauj lwm thiab ces nws ho muaj nyiaj hlis. Ces nws tuaj tham kuv ces nws yuav yuav ub yuav no tuaj ntxias rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab ces nkawd los zoo zoo siab thiab ces nkawd cia li hais tias kom kuv yuav nws. Es kuv tus hluas nraug ces txom txom nyem ces kom kuv tsis txhob yuav, kom kuv muab nws tso tseg. Ho kuv los kuv lub siab ces cia li hloov hlo ntawm kuv tus hluas nraug mus lawm. Kuv yeej tsis xav txog kuv tus hluas nraug wb txoj kev sib hlub uas zoo zoo yav tag los. Thaum no ces kuv cia li hloov siab hlo ntawm kuv tus hluas nraug lawm lauj. Ces kuv tus hluas nraug quaj quaj thov thov kuv hais tias thov koj thiab los mas, thov koj es koj txhob ua lub siab phem li koj rau kuv. Koj puas paub hais tias wb niaj hnub mus kawm ntawv ua ke es wb twb sib cog lus tag es ua cas txog hnub no es koj yuav pom tus tshiab ces koj yuav ua li koj rau kuv. Thov koj thiab koj txhob ua li koj rau kuv. No los thaum ntawd ces yus tau tus tshiab lawm ces nws hais yeej tsis nkag yus pob ntseg, nws yim hais ces yim meem txom rau yus, thiab nws yim quaj mas ua rau yus yim ntxub nws. Thaum no cas kuv lub siab thiaj yuav txawj phem ua luaj. Niaj hnub no kuv muab xav txog mas Nyob rau thaum ntawd kuv lub siab muab phem thiab muab tawv dhau heev lawm. Ces thaum ntawd kuv thiab kuv tus txiv wb sib tham tau ob peb hlis tom qab uas noj peb caug tag ntawd ces kuv tus txiv txawm tuaj yuav kuv ces kuv cia li ua ib siab mus yuav kuv tus txiv lawm. Kuv tus txiv lawv mas lawv nyob ntawm peb mus li ib hnub ke thiab mas thiaj txog kuv tus txiv lawv lub zos. Ces kuv cia li ua ib siab mus yuav kuv tus txiv lawm mas kuv tus hluas nraug chim chim thiab quaj quaj tas zog los. Thaum no ces yus lub niag siab phem lub niag siab ntxeev mus rau sab tod lawm ces yus yeej tsis nco qab xav txog nws, thiab yus yeej tsis nco qab xav txog hais tias nws muaj lub txiaj ntsig rau yus npaum li cas. Txog niaj hnub niam no es mam li rov qab xav txog ces lig dhau heev lawm os. Dhau qhov ntawd los mus thiab ces wb sib yuav tau, ces wb tuaj ua tshoob ces kuv tus hluas nraug tseem yuav tau ib daim pam thiab ob lub hauv ncoo coj tuaj phij cuam rau kuv. Thaum ntawd kuv tus hluas nraug nqa nws daim pam thiab nws ob lub hauv ncoo tuaj rau kuv mas nws quaj quaj tas zog. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv twb tsis poob txog ib lub kua muag. Kuv tseem cav xav hais tias cas kuv tus hluas nraug yuav tuaj quaj ua niag rhuav plhu ntsuav li ntawd, es ib ntsis kuv tus txiv paub ces ntshe kuv tus txiv yuav tsis xav hlub kuv. Kuv tseem cav npau npau taws thiab. Tom qab uas wb ua tshoob tag ces wb rov qab mus nyob puag tom tsev. Ces kuv tus txiv rov qab mus ua hauj lwm lawm ho tshuav kuv ces muab kuv cia nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob. Kuv yeej nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob ntau xwb ho kuv tus txiv ces yeej mus ua hauj lwm lawm tag li. Tej thaum ces mus lawm ib hlis ob hlis mam los tsev ib zaug, tej thaum yog hais tias mus ua hauj lwm nyob ze ces ib ob as thiv ntawd kuj los tsev ib zaug. Thaum no wb kuj mus ua lub neej nyob mus tau li tsib xyoo rau xyoo tom qab ntawd, ces wb muaj peb tug me nyuam lawm thiab. Dhau qhov ntawd los mus thiab kuv tus txiv lawv lub khoov kav ntawd tag ces kuv tus txiv lawv tsis tau hauj lwm ua lawm lauj, ces lawv ho toj rau ib lub khoov kav tshiab. Thaum no ua hauj lwm ces tsis tias yog ua nyob ze li yav tag los lawm lauj. Thaum no ces lawv mus rau lub khoov kav tshiab ces lub khoov kav tshiab ntawd coj lawv mus ua hauj lwm rau puag nram qab teb lawm. Ces kuv tus txiv thiab lawv mus ua hauj lwm rau puag qab teb ces yuav yog mus ib lub xyoos ces lawv thiaj li laib los tsev xwb ces mus ntev ntev los ces kuv tus txiv cia li tsis tsim txiaj ces kuv tus txiv cia li mus tham hluas nkauj, cia li mus tham tau ib tug ntxhais Nplog qab teb. Mas lawv yeej hais tias cov ntxhais cov Nplog qab teb ntawd no mas lawv txawj txawj tso dab no na ces thaum no ces kuv tus txiv cia li mus tham tau ib tug ntxhais Nplog qab teb ntawd ces kuv tus txiv cia li mus ua hauj lwm nrad ces cia li mus nrog nws nyob, nrog mus pw nrog nws nyob yam tsis txaj muag rau niam rau txiv, nyob yam tej niam txiv li lawm ces kuv tus txiv lawv mus ua hauj lwm tau peb lub xyoos ntawd, ces tag lub khoov kas ces lawv yuav rov qab los mus tsev ces kuv tus txiv los ces kuv tus txiv yuav tsis coj nws. Ces nws hais tias nws yuav nrog kuv tus txiv los mus tsev thiab los mus yuav kuv tus txiv thiab vim tias kuv tus txiv twb tuaj mus nrog nws nyob ua niam txiv tau peb lub xyoos ntawd lawm, es twb rhuav niam rhuav txiv ntsej muag, twb tuaj mus nrog nws nyob yam tsis txaj muag rau niam rau txiv li ntawd lawm ces nws yuav nrog kuv tus txiv los mus ua kuv tus txiv poj niam thiab no ces thaum no kuv tus txiv ho tsis kam yuav nws thiab lauj. Kuv tus txiv ho hais tias kuv tus txiv tuaj mus ua hauj lwm nrad lam tuaj mus nrog nws nyob nrog nws pw xwb, yuav kom yuav ces kuv tus txiv tsis yuav nws thiab no ces ob tug sib ceg sib ceg ces kuv tus txiv cia li los lawm. Kuv tus txiv los lawm ces lawv los mus ces lawv ho los tsis tau txog tsev thiab, lawv los mus ces lawv tseem los mus rau tom lawv qhov chaw uas ua hauj lwm uas nais loj nyob lawm xwb ces los nyob tod tau peb plaub hnub xwb ces ua cas kuv tus txiv txawm hnov mob mob ntawm kuv tus txiv ib sab ko taw. Mob mob ntawm ib sab ko taw ces tseem xav tias ntshe yog mus mus kev ntshe yog ntxeev leeg xwb. Ces kuv tus txiv tseem muab tshuaj qhwv qhwv rau los cas tsis zoo pheej mob txav zus txav zus tuaj mus rau puag pem ncej puab lawm ces thaum no ua rau kuv tus txiv cia li ib ce huv sob ua npaws ntxiag lawm lauj. Ces kuv tus txiv thiaj li me siab, tej zaum ntshe nws yeej paub nws plaub mob ces ntshe nws yeej me siab thiab ces nws thiaj li los tsev. Nws los txog tsev ces nws thiaj li los mus tham rau niam thiab txiv hais tias ua cas nws mob mob li ntawd no ces niam thiab txiv lawv kuj nrhiav nrhiav tshuaj thiab niam thiab txiv peb kuj nrhiav nrhiav tshuaj ua neeb teb rau los tsis zoo li lauj. Ces peb coj nws mus kho mob rau pem Suav teb los tsis zoo li thiab. Ces nws lub siab los zais zais tag zog thiab nws yeej tsis qhia hais tias yog nws mus es nws mus muaj teeb meem li ntawd rau cov ntxhais Nplog qab teb es tej zaum ntshe lawv yuav tso dab tuaj tom nws. Mas tej zaum ntshe nws yeej paub zoo hauv nws lub siab lawm tab sis mas xyov yog nws xav li cas, xyov yog nws xav hais tias nws yuav tsis xav pub kom kuv paub es kom kuv ho mob siab los yog nws xav li cas. Nws yeej tsis qhia kiag li tab sis nws pheej muab nws cov me nyuam coj los plhws taub hau ib tug dhau ib tug. Ces yus hais tias, Ab, ua cas koj es pheej hais dab tsi koj rau tej me nyuam na? Mob li koj xwb es mam li kho yeej zoo xwb los mas es koj pheej hais dab tsi li koj rau tej me nyuam? No los nws yeej muab nws tej me nyuam coj los plhws mas nws coj los hais li ub li no, coj los xaj lus rau nws tej me nyuam hais tias yog hais tias hnub twg tsis muaj nws lawm no ces kom nws tej me nyuam nyob es ua neeg zoo tsis tsim txiaj. Thaum no, thaum nws mob heev heev lawm ces peb coj nws mus kho los ces kho tsis zoo na, kho tsis zoo ces kuv tus txiv cia li tag sim neej lawm, cia li tag lub neej txoj sia. Thaum no kuv tus txiv tag lub neej txoj sia ces kuv tus txiv lub caj dab ces tu nrho lawm lauj, yeej tsis khov li lawm. Luag tej neeg tuag mas lub caj dab yuav tsum txhav qhi nrog tus tib neeg. Tab sis kuv tus txiv ces lub caj dab ces yeej muag ncees zoo ib yam li tej me nyuam mos liab uas tsis tau khov caj dab xwb. Thaum no nws cov phooj ywg uas nrog nws ua hauj lwm ua ke, ces lawv mam li tuaj ces lawv mam li hais tias, Ub, yog li no mas nws muaj a kas zoo li no mas tej zaum ntshe yog nws tus poj nplog siv tom txwv tuaj rau nws lawm xwb. Ces kuv mam li nug hais tias, Es yog li lawv mus ua hauj lwm nrad, yog lawv mus ua li cas rau li cas? Ces kuv tus txiv cov phooj ywg ntawd nws mam piav txhua tsav txhua yam hais tias nws mus nrad ces nws yeej mus nrog tus ntxhais nplog ntawd nyob li uas niam txiv yeej mus nyob tsis txaj muag rau niam rau txiv li lawm. Es thaum lawv yuav los tsev ntawd ces tus poj niam nplog ntawd twb hais tias cia tus poj niam nplog nrog nws los nyob pem no ua nws poj niam, tab sis nws ho tsis kam coj, ces ob tug sib ceg sib ceg ces nws cia li los lawm xwb mas cov nplog nrad txawj txawj tso dab mas tej zaum ntshe yog nws tus poj nplog nrad tso dab tuaj tom nws ntshe nws thiaj li tuag lawm. Thaum no kuv hnov cov phooj ywg hais li ntawd ces kuj ua rau kuv chim chim siab thiab. Sim neej no yus tus txiv ua cas lub siab yuav mus phem thiab yuav mus zais siab ua luaj. Kuv xav txog wb txoj kev hlub thiab xav txog wb lub neej, xav txog wb tej me tub me nyuam ces ua rau kuv lub kua muag ntws si. Tab sis thaum no kuv xav txog nws txoj kev siab phem thiab nws txoj kev zais siab ces ua rau kuv lub kua muag tu nrho. Kuv xav zoj hais tias kav liam, nws txoj kev tuag no cas tsis yog hais tias muaj mob muaj nkeeg yuam es nws tuag. Nws txoj kev tuag no vim yog nws lub niag siab phem siab lim hiam es twb muaj yus lawm los nws tseem khwv lub siab phem rau yus. Nws twb muaj tag npaum li no, nws twb muaj teeb meem loj tag npaum li no los nws twb tsis khuv xim yuav hais ib los qhia rau yus. Ces kav liam es ua ib siab tsis txhob quab tsis txhob nco nws lawm. Yus xav li ntawd ces yus lub kua muag tu nrho, tab sis yus ho xav txog txoj kev sib hlub thaum uas zoo ces yus yeej nco nco nws tas zog thiab. Thaum no peb thiaj li muab nws coj los mus ua dab ua qhua tag ces thiaj li muab nws coj mus pov tseg lawm. Ces niam thiab txiv lawv thiab cov kwv cov tij lawv kuj hais tias lawv yuav muab kuv txis rau cov kwv. Cov kwv uas nyob hauv tsev ces tsis muaj lawm, tab sis tshuav cov kwv tij ntawd ces lawv yuav muab txis rau cov kwv tij. Tab sis kuv tsis kam, kuv hais tias kuv, tab sis kuv tsis kam yuav. Vim li cas kuv thiaj li tsis kam yuav? Vim kuv xav hais tias yus yog ib tug niag pog laus lawm, ho lawv li lawv tseem hluas, ces lawv yuav yuav yus los lawv tsuas yog lam yuav raws kev quab yuam ntawm tej laus thiab lawv tsuas yog tias pom yus lub neej es ib nyuag zoo zog ces ntshe lawv thiaj li lam lees hais tias yuav yus xwb, tab sis ntshe lawv yeej yuav tsis hlub yus kom txog hnub kawg. Thaum no kuv thiaj li tsis kam yuav, kuv thiaj tsis kam lees hais tias muab txis rau cov kwv ces kuv thiaj li tsis kam yuav. Ces niam pog thiab txiv yawg thiab cov kwv cov tij lawv cem cem kuv tag zog. Lawv hais tias yog zoo li ntawd ces yog kuv yuav tawv ncauj tag npaum li ntawd ces hais tsis tau kuv lawm ces seb kuv yuav mus nrog neej tsa nyob los kom kuv rov qab mus nrog neej tsa nyob. Thaum no muab xav los chim siab tshaj plaws li. Thaum uas lawv tus tub nyob ces lawv kuj hu yus ua me nyab, tab sis thaum uas lawv tus tub tsis nyob lawm ces lawv saib yus zoo ib yam tej dev. Kuv tu tu siab thiab ces kuv thiaj li coj kuv cov me nyuam. Kuv cov me nyuam ces ib tug tub ho ob tug ntxhais. Ces kuv thiaj li coj kuv cov me nyuam los mus rov qab los mus raws kuv niam thiab kuv txiv lawv. Es niaj hnub no ces kuv yeej ua ib tug poj ntsuam nyob. Kuv yeej xav hais tias kav liam, lam ua ib tug poj ntsuam nyob raws yus txoj hmoo, es puas chawj yuav rov qab mus ua ib lub neej tshiab los yus muaj ib pab me nyuam thiab, ces ntshe luag hlub yus los luag yuav tsis hlub yus pab me nyuam ces puas chawj es yus lam nyob yus dai yus pab me nyuam es tuav yus tus txiv lub npe xwb ces puas chawj. Thaum no kuv thiaj li ua ib siab tsis mus yuav txiv lawm, es kuv thiaj li los zov kuv cov me tub me nyuam xwb. Tsam no niaj hnub no ces kuv cov me nyuam twb loj tiav nkauj tiav nraug tag, es tshuav qhov muab nyab rau tub thiab tshuav qhov qua ntxhais lawm xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus hluas nraug ces kuv tsis kam yuav nws, kuv mus yuav txiv lawm ces nws chim chim siab, ces nws rau rau siab mus kawm ntawv. Niaj hnub no nws kuj los ua lub neej zoo zoo tag zog, nws kuj tau los ua ib tug doctor uas yog ib tug kws kho mob, ces nws kuj yuav tau ib tug poj niam uas zoo zoo nkauj los phim phim nws thiab. Es kuv pab koj zoo siab os kuv tus me hluas nraug Hmoob Yaj. Sim neej no yog hais tias koj yuav kuv ces ntshe xyov niaj hnub nim no wb lub neej es zoo li cas. Es twb zoo qhov kuv tsis yuav koj es kuv mus yuav lwm tus, es kuv muab koj tso tseg es hnub no koj thiaj tau lub neej zoo zoo. Yog hais tias koj ho tau hnov kuv zaj me dab neeg no lawm no los koj ho tsis txhob xav luag kuv thiab nawb mog. Vim hais tias kuv tseem nco nco koj thiab tseem nco xav txog wb txoj kev hlub puag thaum ub, es wb hluas hluas wb niaj hnub mus kawm ntawv, es kuv tseem nco nco koj es kuv thiaj li muab zaj dab neeg no coj los mus tham xwb los yog koj hnov no ces koj tsis txhob hnov kuv thiab koj tsis txhob xav luag kuv. Yog li kuv zaj dab neeg ces kuv muab coj los tham xaus li no, es ntshe kuv lam ua ib tug poj ntsuam nyob zoo li no mus kom tag kuv tiam no xwb, es ntshe kuv yuav tsis yuav txiv ntxiv tsis mus ua lub neej ntxiv lawm es lam nyob dai kuv tej me tub me nyuam lawm xwb os. Yog li ntawd kuv kuj ua tsaug rau tus niam tsev koj zaj me dab neeg uas koj muab rau kuv tham. Kuv twb muab tham tsis tau zoo raws li koj lub siab nyiam siab xav los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Es kuv muab tus me niam tsev los yog tus viv ncaus no nws zaj dab neeg coj los mus tham xaus tso tseg li no. Es nyob zoo.